Sadag. Napalabas, sinitar ni Caridad ni Amado, tanadlaw na akasla isakit ti asawa na ni Laika. Nagkalintegan met ti don, ngem kinuna ti donya akas jay metlaeng ti jar ti asawa na, idi nakirelasyon daytoy iti sabali a babae. Nagulimek langen ti don tapno saanen a dumakkel ti susik na. Iti sabali a bangir, saan nga inawat ni Dan ti it-ited ni Don Fausto nga insentibo kas gungguna na kuma. Gaputan na ginurnos Dan ken ni Misty. Kabayatan na, addamanen sabali a plan-planuan ni Misty. Iso a nagsukain daytoy kadagiti alikamen ti amana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag. Kasapulak dagijay ang papeles. Iso anas ken amasarakak dagijay. Amok nga awanan ti maaramidan ni Papa. No maipatungpal ko ti plano kadagijay ang papeles. Iso anas ken amasarakak dagijay. Tapno. Ha? Sigurado. Daytoyan ti sapsapulak. Sapulak dito'y dayjay ang papeles. Numaala kong dayjay. Sigurado. Asino ti akin ladawan iti daytoy a babae. Saan mat aladawan day di mama daytoy? Sino daytoy a babae nga adda iti ladawan? Apay nga ilamlamang ni Papa ti ladawan na. Amo pa ba? Siyak ti makagapo. No apay asaan na kayat ni Mama ti sumango kadata. Kinasaritak namin ni Mama. Tadyak magustuhan ti inaramid na. Anya nga inaramid na, iho? Amok ni Mama ti makagapo. No apay asaan an atendaran nila kati umuna ang klase na itay bigan. Anya? Day tatagpay so, Papa. Kataklunak. Masurunak. Ta sigurado ang apektado ti panagadal ti scholar ko. Gapoy ti kastingar aramidan ni Mama. Naimbag tayo mawag ka, Papa. Kaya't ka kumustaan no nakaawit ka, iya. Itay pa'y, Papa. Adda ka di parikot? O payakas na sa balit itinorte pa nagsarita. Awan, Papa. Sika, kumusta ka dito? Okay, man. Hanggang siyempre, kaya't kalata kumustaan. Di nakapagdanagan dito Papa. Anya nga oras nga gawid ka inton bigan? Masapamot lang, iha. O sige nga rod, Papa. Agi na natan. Kaya't kumatan ti maturog. Sige, iha. Bye. Bye. Naimbag na nalapdak ti bagit. Kadyak sinaludsod kin ni Papa ti may papan itiladawan. Tanasan, sigurado anabistunak kuman. Anagsukain kadagiti alikaman na. Kinasarita nak ni Albert. Sigun kan kwa na. Tirason no apay ngagpupupuk ka dito'y silid. Katipan nakisarita na kan ka. May papan kinilay ka. Ha? Dahil tirason no apay ngayon sakit ko ako nam ni Laika. Gaputa pang panunutek ti mabalin nga aramidin ni Albert nga anak ta, numamuan na. Awanan kit di iti ba inday chayalay ka. Sigurado ang nagipulong ka ni Albert. Caridad, kanayon nga ibagbagakan ka. Nasken na makiayon tayo ti anyaman a pangedang ni Albert. Iti kasta, makumbinsir tayo ti plano tayo kada Fausto. Oh, sige. Luiso ti kayat mo. Agbalinak nga rod apas pasurot. Anya ka lagit din aya, Caridad. San kumakasta?
Ingkarim nga tinulong ta, saan ka di? Iso apang nga asim kumamay. Makaturturog ako na. Kaya't konti agina na. Halay, agina na nga roden. Barang inton bigat, kat nakapanunot kan. Laika, amangan numala daw ka manet. Saan, nana? Di kagdanag. After lunch pa iti sarat ko. Kasta aya. Wan, nana. Alangarod, mabitla ang taptulungan ka iti aramidam. Tapno mabiit amalpas. Kabaala akong daytoy. Sandak ko mapagdanagan. Ang gamnaskan amatulungan kalatta. Ngamin, Nana, kabaalak daytoyan. Di kay agdanag. Laika, Kaya't kung ipakita kada senyora, akabalak apaggida ng ti trabaho kan adal. Kaya't ko apanagnakan kadakwada, asaan ko asayangan ti gundaway nga intad kanyak ni Albert. Talaga sinapam tinagawid papa. Imbagak mo't kang kay tirabi, saan ka di, iha? Sa bagay, Mabit man laang. Apay ka di akasta ka, iha. apay papa. Kasla da mapaspasa makadyak mo. Sa baling amin ti jar mo. Kasla dati kayat mo nga ibaga kanya. Awan papa. Anya kumangay. Sigurado ka? Uwan papa. Sige, tagsagan akmaten. Masapa akmat ngamin asumrak ita ije opisina. Sikan ti pagsaludsuda. Tadya kaya tamadaksan ni Laika, nana si Mac. Barok, Kumusta ti panakilangan ni Mama Kenkwana? nasaya at mo't barok. Awan ti parikot. Sigurado kayo? Patyanak, Albert. Nana si Mang. Di ko magpaiso lang ti bagayo kanya. Amoy man. Diyak magusto na gulbot kayo. Agpaiso ti ibagbagakken ka. Nasayat nga rin no kasta. Katsapay lang kung matapakamuan da kadagos. No bilang ta dati mading aramidan ni Mama kontra ken ni Laika. Hinapudno na panyero. Agsarsarita kami iti anak ko. Hindi pa'y kalman. Nagsaya atan no kastagayam, panyero. At damot lagam nasayat nga imbunga ti nakisarita kan kuana. Anyat kayat mo asawan. Napanag ijay ayan na iti kalman. Imbagak kan kuana asa na rumpeng ter aramidan na kan ka. Anya. Ingkari ka tumulong at amang runos iti amin. San ka di? Iso nga rutina namin ko. Kaya't maragsa ka na ta positibo gante resulta ti amin. Iso na lang, panyero. Tasan pa'y la sigurado ti amin. Anya ti kaya't masawan, panyero. Kaslang amin at dapay la parikot. Iso adyak pa'y la masigurado. No talaga napakawan na kon ti anak ko. ni Albert, si Mang. Rimwaren, senyora. Adda ka nung amin nasken nga aramiden na ije opisina. Iso adi na kayat ti maladaw. Nasayaan. Ayan ni Laika. Senyora. Ayan ni Laika, kunak. Adda ijay hardin, senyora. Sige, agtrabaho kan. Ay sus. Madiday to'y Amangan no anya ti mapasamak. Anya ti aramidag. Tapno malapdak no anya man ti pangpanggapan di senyora kontra ken ni Laika. Kunak mo siya kung ti kasapaan. Ngam nasapsapa ka pa yung siyak. Masurunak ngamin. Ha? Asin ti kasurun mo? Ti amak. Anya? Apay misti. Basta masurunak. Ket jakon kayat adagulitan nak. Amangan no sikat ti pangibuntonak iti amin. Ha? Alan, panawan nakpay laang dito itan. Kayat ko tiyag may maysa. Awagan ka laangan iti intercom. No kasapulan ka. No ti pagaropam kat nakalisikan, Laika.
Nagbidot ka. Senyora, Di ka pa ila nakali si kanyak. Si katirason no apay nga adda saan ang nagkinaawatan da Albert kan misti. anya? Kat no saan latta ang maornos ti anyaman ang napasamak kadakwada. Agalwat ka. Makaraman ka kanya. Tandaanam dayta, Laika. Makumikom ka dilat ni Misty. Awan mo ti kasarsarita na. Ngam ado dagiti papeles nga dadalan na dita opisina. Kasta ka di. Wen Albert. Ay, mabit lang tayo bak. Sana. Sana dan. Ha? Sana bali lang yan. Baliwak tulat ti makisarita kan ko ana. Ang mga no importante ti ibagam, Albert. Ang mga no da pa kainaigan ti foundation nyo. Sana balin dan. Makauray mo't ka ti bagakan ko ana. Sigurado ka? Wen. Kamni, di mo latan nakdakamatan na din magasak, ha? O sige, inako. Lating itik, Albert. Ngam kasayaatan latan ti kastoy adi kay agsarsarita ka ni Misty. Tanong makasarita na ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak. Sigurado ka, kastala ang tiinaramid ni Senyora Caridad. Wan nana, kinasarita na klaang. Awanan ti sa balipay. Ni, apay, nana si Mang. Sanda ka di apat dyan? Pasensya kan, Laika. Ngam kas lang amin saan ang nakapapati. Ngam, iso ti pudno. Nana, patyandak ngaminan. Talaga akin nasarita na klaang ni Senyora. Awanan ti sa bali. Nasaya at nga ron no kasta. Ay nagdanagak namin at talaga itay. Ha? Ang sana bale. Napunasan ti panagdanag ko. Takun ambot nga awan ti madi nga inaramid na. Oh, agmerienda ka pa'y, Misty. Nagyamanak dan. Misty? Adda ka di parikot? Awan? Sigurado ka? Naunag namin ti pampanunutan. Mabalin ka di dan. Di na kumalatan ikaskaso. Ha? Diyak kayat ti masinga. Iso sige. Rumuar kan dito taado ti kayat ko. Apanunutan. Ulitek, Caridad. Saan ka lapdan iti anyaman na kayat mong aramiden? Tila ang pagamkak. Amangan no anya ti agbalin nga epekto na iti anak ta. Nagsasaw ka, kaslaki din nakadakdakusak nga ina. Ne, awan ti kasta nga imbagakken ka. Kaslakasta nga min titurong ti panaritam, amado. Sige. Pakawanan nak no kasta tinagawatam. Ngam ibagbagakon. Punasam kumata anyaman na pampanunutem. Ngamin, sana kasta ti kayat ko asawen. Pangaasim kumalaeng, Caridad. Ni Albert ti si Mangpet. Apay ang nagsubli dito'y balay. Sigurado ka nga okay lang ni Misty. Wan sir, awan ti parikot. Ay, Ni, apay ka di sir. sa bali nga min tinadlaw ko itay. Sakbay apimanaw dito'y balay. Kasta ka di. Okay mo ti kadana dito yung opisina sir. Nasayat no kasta. Alangaro dandan, mga numabisto na kapay. Bye. Nagbidutak nga talaang itinadlaw ko ka ni Misty. Kas lang amin sa bali tinadlaw ko kan kuana. Sakbay api manaw dito'y balay. Nagsubli ka kadi tapno bilinan nak nga inam may papan ka nila ka? Saan nga iti kasta, mama? Iso na lang. Tama nga na makalipat kayo. Ulitek. Diyak kaya't ang maapektaran ti panagadal ni Laika.
Sayang ngamin ti bannog di tao, no mapasamak ti kasta. Napalalon samat unay, ti panangisakit mo kan kuana, Albert. Aramidek lang tamo karumbang mama. Ket no sandak ngay pangag. Makaammo kayo. Anya. Ngam amangan no pumanawak langan dito'y balay. No pagkadkadan nyo ti kayat ko. Anya ti aramiden ni Doña Caridad, iti kastaan ay baga ti anak na. Gagayem, di uliwain adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, iti panagsukain ni Misty kadag iti alikamen ti amana, gapo iti sapsapulod na apapeles. Adda nakita na aladawan ti babae. Nasdaw daytoy, tasan met aladawan day di inana tinakita na, nga ilemlemeng ti amana. Inlimod na pay langarod ti amin kenid Don Fausto. Ngem madlaw ti sakit tinakem na iti amana. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Simang, idi kinasarita ni Doña Caridad ni Laika. Imbaga ti balasang nga awan met ti madi nga inaramid ken kuana ti Donya. Kabayatan na, kinasarita manen ni Albert ti inana. Ita gagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Nagsubli ka kadi, tapno bilinan nak nga inam, may papankan ni Laika. Saan nga iti kasta, mama? Isuna lang yung tamangan na makaliplipat kayo. Ulitek, jak kaya't ama apektaran ti panagadal ni Laika. Sayang ngamin ti bannog di tao, no mapasamak lang ti kasta. Napalalon samat unay, ti panangisakit mo kain kuana, Albert. Aramidek lang tamo karumbang, mama. Ket no sandak ngay pangag. Makaamo kayo. Ngam amangan no pumanawak lang diti balay, no pagkadkadan nyo ti kayat ko. Albert! Nalawag tinangag mo, mama. Saan mo siguro akayat ang mapasamak ti kasta? Saan ka di? Agasam? Kabaulamon nga ipang takanyak? Ti kasta? Ibagbagak lang ti posible ang mapasamak, mama. Isoasapay lang ko, ma. Tasaan nyo asi nga ti panagadal ni Laika. Siyak nga min ti pagbalatakan ti amin. Kasano ko maasi ka, ako nam. Gaputan no agbali na failure ni Laika. Kaslawan mo ti Servity Foundation a planok abangunan. Lading itek mo si Marakak manan dito opisina, Misty. Kaya't ko lang amin di makasigurado. Iti anya? Ha? Mabalin ka didan. Ibagamon adagos no anya dayta. Among mat anagado tar aramidak. Nadnadlaw ngamin nga da sa bali ajar mo. Apay aya? Mabalin ka didan. Uray no italaang. Di na kumapay laang ikaskaso. Baybay anak kumapay laang. Misty? Agpakpakaasi akdan. Uray italaang. Please. Okay. No iso ti kayat mo. Iso nga rod ti matungpan. Nagalason tikas dyan nga imbaga kanyak ni Albert. Agasam tikas dyan nga impang tana kanyak nga inana. Siyak pa yun nga inana tinagsawan na tikas dyan. Gapula ang kanilay ka. Asino kumamot ngay day dyan ababaunan. Kat pumanaw kanod ito'y balaya. No jakpat gan ti kayat na. Papanan na kumangay. Saan ang mabalin? Saan arumbang a pumanaw diti balay ni Albert?
Nalikatan. Amangan no itugot na pay daytoy alay ka. Di kad kasla nag-live-in dan. No mapasama, ti kasta. Saan na mabalin ni? Jak itulok ang mapasamak, ti kasta. Nana si Mang, naisimpakon ti amin. Mabalin ka din ngayon nakagdigusan. Tani, alas 12:30, alas 2 ti klase. Ala, siya kung ti makaammo dito'y Laika. Ay narigat numaladaw kakit din. Agyamanak nana ha. Anya kalakit din aya. Awan ti rumbang apagyamanam. Alakit din. Ingka agdigusan. Sige nana. Nasing pata talaga ni Laika. Naanos. Nagagat. Kan kang runaan iti amin. Napintas. Iso ajak mas daaw no bilang tamat nagnadtirik na ni Albert kan kuana. Iso na laang. Tasigon ka ni Albert. Saan arumbang nga ayatan na ni Laika? Tasigurado ka no nga agbalin a komplikado ti amin. Nasayat matkit di, numalapdan ni Albert tirik nana. Tano saan? Sigurado an ni Laika ti kaasi. Sapay la kumata sana makumikom ni Panyero Amado. Iti kasta, makapagsarita kami anaimbag. Diyak la kumakayat tasingan maipapan iti daytoy. Ngam iso lang ti amok apang yepkasan iti marikriknak. Nuapay mo't ngamin nakastoy ti madmadlaw ko. Atap ko nga talagang daytoy. Wano-puno kit dimot nga dailimlimod kanyak ni Misty. Nasken na mayaw awan ko daytoy. Ang mga niya pwede mapasamak. Iswasapay la kuma. Tamasang putak ni Panyero Amado ijay balayda. Diretsaan ka, Simang. Talaga anadagsan tirik na kanilay ka. Senyora, Pasensya ka no nasair tiriknam. Ngam amam na kon, sipod pa idi. Talaga prangka ak ngagsasao. maawatan kayo, senyora. Ang mabalin ka di amaamuan. Anya ti rason. Apay akas tatirik nayo kanilay ka. Jak mo, Anya. jak maawatan tiriknak. Ngam talaga anadagsan ti daraken kuana. Kaslaag pupudo takla adagos no makitkitak. Wano mang manggag ko amadakdakamat tinagan na. Senyora, di kay mabalin alapdan iti kasta amarikrik nayo para kanilay ka. Ang makipakpakaasi ak. Nasingpot mat abalasang nilay ka. Mabit lang, senyora. Inakamuan no asino ti simangpat. Diyak ni namnama nga umay ka dito, Panyero. Pasensya kan Panyero. Ket agyaman akta nasangputan ka dito'y balayo. At ka di parikot? Una yan. Nagunag ti panagsanay mo. Mabalin ka di amamuan no anya ti pakariribukam. Kasi di sigod. Ti anak ko. Kunak man no naging nornos kayon. Kunak no agsasawa kayon. Wen. Ang madmadlaw ko akasla da ilimlimod na kanya. Anya? Saan ko marumbang dahito amarikrik na. Ngem talaga nga iso ti madlaw ko. Tinasayaat. Umay ka, Panyero. Ije hardin ti pagsaritaan ta, tanaparpariir. Amuklatan. Adda tinapateg a pagsarsaritaan da Amado kan Fausto.
Nakaseryoso ngamin ti panagsarita da dita hardin. Nalawag ang makitak ida. Manipod dito'y ayan ko. May papan nga tamanin kada Albert kan Misty, ti pagsarsaritaan da. Wano. Ang mga noadamanin na aramid ni Albert asaan da ang nagustuhan. Kat dayjay manin alay ka, ti makagapo. Talaga adyak malapdan ti agatap. May papan iti dayjay alay ka. Talaga anadagsan ti darak ken kuana. Aday ta. Nalpasan lagi ti papaasikaso kanyak ni Misty. Nas ka Dan? Ada paramid mo kanyak, Misty. Apag iso. Nalpas kon lagi ti papaasikasom kanyak. Kuyo ganyak biit. Ha? Sa dino? Mabalin ka di kan agdamag. Umay kan, tapno makasublita matla adagos dito'y opisina. Saan ko masiguro na basol, mama? No bilang tadaman saan na nagkinaawatan da mistigan ti amana. Saan ka di? Nalabit nga awan ti ar-aramidam. Ngam addalat tapakay na ikam. Mama, Among matasika ti pagtaytayakan ti lubong ni Misty. Ngam kasla saan mo mat nga ikas kaso. talaga gayam anabaliktadan ti lobong, mama. Sigan ti kasta ti ibagbaga na ita. Saanen ani papa? Albert, Padasan nyo kadalagi pan tinapalapas. Barang no maamiris yo, no apay adjakon kayat ni Misty. Oh. Saan kayo apilpilitin, mama? Ngam padasan nyo lang ang alagipan. Barang no maamiris yo, no apay anak po kaw ti panagayat ko kankwana. Nain baglakit din, tanalpas ko adagos ting research ko di library. Nawayapay para iti maudi a klase. Kasaya ata na no dito'y pagadalan ti pangaramida kadag iti assignment kan project ko. Di ako niyaw awid pa di balay. Sigurado ngamin adyak matlama asikaso. Sana bale, tanawayak ang mga rami diti pagadalan. Saan mat ngamin adiretso ti klase? Adabala-balaot na. Iso nga adawayak ang mga ramid iti assignment kan project ko ditoy. Nukasta ti madmadlaw mo. Nalabit nga awanan ti pakay naigan ni Albert nga anak ko iti mapaspasamak kini Misty. Panyero. Ibagbagak lang ti opinyon ko, Panyero. Saan ko nga ikalkalintigan ni Albert? Tano amirisa na naimbag. Agsasao kayo met kini Misty. Kaya't nga ruda sa hunday ta, asan ati may papan kadakwada kini Albert ti pagparparikutan na. At dalakit di sa bali. Mawatan ka, Panyero. Amo ka kayat mo nga ikalilis dyanak mo. Gabutab mo, noan niya ti agpaiso. Anya? Ngayon mawatan ka. Isungawan ti rumbang at agdanagan. Awan kanumot ni Albert iti opisina na. Kasta ti kuna ti sekretary na. Anya? Sapay di na matsungsungbatang ti cellphone niya. Amangan no dala ang tas asikasun na. Panagpanagkat kasayatan nga. Ni Albert, ison ti umawawag. Mabit lang ha, sungbatak ti awag ni Albert. Pasensyakan, Misty, ha? Italangan nakitak dagiti miss calls mo. Okay lang ang Albert. Busy ka ka di? San matunay? Kinapod mo na. Planok ti mapan dito office mo. Agpaiso, Albert? When, Misty? Available ka di? Sure. Okay. Umayak nga rin dito office mo, ha? Sure, Albert.
I'll wait for you. Okay, bye. Kasayatan nun nugibusa kong daytoy. Yung tagbalin pa adakdakil nga isyo. Jacket nagbalin alapad ti partnership mi ka ni Misty. Kadagiti kayat ko ang mapasama. Ano sampay laang si Mang? Awan pa'y matngamin di kadwa mababaonan. Awan anyaman na, senyora. Kabailakon nga asikasuan, ti papa asikasuyo kanyak. Narigat mo't no ipabaklay ko amin kanilay, pasensya kayon senyora. Awan na nyaman na. Mabiit laang. Ta isagana kun ti papa isagana yo, senyora. Pangasing, iti kasta. Saan na matagtakan nga guray da Fausto kan amado? Amangan no adamot parikot iti negosyo ngay matmatunan na. Ngam di na may bagakan ka, panyero. Jackpot siya nakasta, panyero. Kaya imposible abay-bayan natin may papan iti matmatunan na negosyo mi. Tanong kasta ti aramidin na. Nabayag ko man na amwa. Ha? Nalipatam ka din nga danidan at taltal ka. Ungaya man niya. Nalipatak pa ikit din ngagpaiso. Pinakaamuan na kuman ni Dan. No da parikot may papan iti negosyo. Iswa jackpot siya natin negosyo ti makagapo. No apayakas dyan ti jar ni Misty. Pasensya kan, panyero. Tay bagbagakan ka. May samot lang amin ti rason no apay nga agbalin akas dyan ni Misty. Ket tilaeng anak mo. Panyero. Kas kumaita. Nakita nakmutan nga adda ditoy. Ang marimor lata. Di nakman laki na sarita. Napatagsakit diti ibagam kanyak, Albert. Talaga na, patek. Adangamin pa kayo naigan na iti foundation. Anya dayta. Ibagam laang no anya ti maaramida. Oh, apay ngay adi ka matinag sa Albert. Misty, sapay lang ko mata maawatan. Katsapay lang ko mata saan ka agumura. Si kakit dimat. Apay ko maagumura ang. Alan, ibagamon, Albert. Diako nituloy ti partnership kay ti foundation. Anya ti aramiden ni Misty, iti kastaan ay baga ni Albert. Gagayem, di uliwan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.